Phunga Wari si Bharatki Phunga Wari kauba larik tu dagi imalon da handuk sabani wari handuk pirakpa Suras Athokpam Haujik wari tamin narasi Ahinggi matamne misik miraw khol tadraba mera thagi thanel oibana asikpa ahingdu ayuk nungthilgi matawgum pungan ngalammi malya nami ba nuksit na humlagpa lainam aduna Rajkumari Sunanda tumba yakhidre mapukningdu taying-tayingi masasu hanadagi iking-kingi matomta khoirum momon noksay aduga masinda soli is kari lainam no masibo onthok na nungsikreda masigumba lainam asidi punsigi amuktasu namkhidri asum na haina mamang thongdu tapna hangi matomta koinay lerega yengi kanasu uramde senabi manay nupising adusu isi siba makai tumle masi magtabu arepa ama khanglage haibagi matawne Rajkumari du parap tauba inapi ama insilamme aduga namlakliba nungsiba manamdugi maikai yenglakhi ahing aduda khongthang tapna thangduna konunggi leikol adomda sumdring laklamme matamasida mahakna ure lainamdugi haurakpham asauba leikol dugi sidaida yamna ningthina leisat tamliba sanamasugi leipambi amadagini hairiba leipambi aduda ningthiraba laikhal masu kayagi lai kayana tekthaba makai salamme uriba maong aduda Rajkumari Sunanda tapthaba ngamdre matomta haidokhi is asuk phajaba leipambi sibu uhoningdabagira Pabung Maharajna aibu numidangda laikolda sangba yade takpiriba sibo adubu lainam asina angawbi oire haibasidi pabungna aibu khangbidre asumna haiduna lay ama thatle aduga napada sinsilli angakpagi matawni laydu hek silluba mitkup aduda atiya makoydagi masak mataw ningthirabi lairembi anikhag laikol tamna paitharaklammi aduga Rajkumari bu yamna thina sayrammi he huranbi nahakna karina tik layduna lairibaki lay asibu mafamsida tharibano masigi saibi saitheng nahak phangba tabani haujikmak nahak nunggi murti onlo asumna sap tawramme lairembigi sap aduna karisu khangjadrabi Rajkumari du khudakta nunggi murti olamme laikolda sap leplaga laiki karigidamak lairembina Rajkumari bu nung olhankibano masi asauba wahang amani wahang sigi paukhum taminarasi Rupnagar kauba khungang amada lamja pakhang ama lairammi hariba pakhang sigi koloi minglen dayalu haina kauwi mahakna pisak piklingaida asauba ising isaw amada mapa mama animag mapugi khuya tankhre thodok aduki matungda dayalu mapagi manaw nupa makhura amana yok thaktuna mahakpu saunana ba yokpirakhi toigumasung makhura adu masa yambana maram oiraga dayalu ahallaman singna thambiramba yum amada matomta lairamme dayalu sung piral chaba yengbada laimani thoksingi masa masu mali ngangthorakpada laisi laithol yawba mipum khudingmakna nungsiba mitani atopa amana mahaksi thamwa yamna sengba awa ana taraba kayagi mateng panganba miyoini khungang aduda thainadagi makhoigi sagaidu maligi sagaini matam ayambada hailei thaba nupisingna laima laimarembi kayagi lai pareng sembana makhoigi punsigi sinphamni dayalusu madumak tawwi haibadi laibaktugi ningthaugi haikol laikol semba samba mahaki sinphamni nongmagi ayuk amadani dayalu wakhal nungaina ningthaugi konung kananaba areiba phijet leitengi makhutta yandai ama pairaga konung tamna laklammi mahakna leptana lakpasida numit khuding phawraga chatpa umang amagi marakta chatpa lambeldu yoraklammi matamasida angang masa manba khonjel amana hikna kappa tarakhi mahak khonjel duna pubo maikaida koinai lerega yenglammi mamai thangda itha thajadaba maongda umangi asongba narakta apikpa tenawa amana kappa oirammi dayalu yamna nungsina tenawa dubu lakhatlaga yandaida haplammi matam asimaktada tenawa na hairakki he sakhenba pakhang nahakna aibu lakhotpibagi damak thagatpa phongduksari
Nangna aibu nungsibirabadi nanakta hauriba asauba upalsida lairiba aigi ihumduda aibu thangatpiramo. Yamna thajadaba maongda usekna taibang mirol hairakpa aduda Dayalu yamna ngaklammi aduga hairakki taibang mirol ngangba usik masana hakpu kanano mafamsida karamna taramlibano. Ai kanano haibado ai kona tapna hajaragi. Sumdawani ngarang ahingse nonglay nungsit amana aibu ikonsidagi laymayda tahanki. Aigi oy thangba khongse khara sokhibadagi ai hawgatlaga paiba ngamkhidre. Maramasina puksel chawba nahakumba miyoiba amatang ngaijarambani. Oh ise haima aidi ngasai makhaidi urude nahaki khongna masidi yamna thina sokledana. Masi haiduna Dayaluna mahaki kok yetu lokthoklammi aduga machet ama setlaga usektuki makhong anabadu ningthina yasanbirammi. Matam asida usekna hairakki onthokna nungaire nahaki tawbimalsibu aina karamna singdawribano. He apikpa usek masibu karigi lamanno aina ngamjaba kharadang nangonda mateng pangjabani. Madulairi nahak naduna lairabadi karisani oiriba phibamsida nahakpu aina karamna hundoklaga chatpasu ngamdawribano. Usek aduna khommi hoi nahakna haribado summi ai koipai pairaga chinjak thibase matam kharadi ngamkhiro adubu iraibakini ngasi nongmanini se khangba tare. Dayaluna makha taraklammi madu oiba yaro nahakkidamak ai laribasidi nahakna na pangal kandiba phawba aina nahakki sananabado pubirakani adubu nahakna kari sai haibadudi aidi khangde. Usek masaduna khumlaklammi aisi yamna nauriba usek oibana hai leisingi maru marang aina sai masidi nahakna kadai waidagi laurugani. Useki wahi aduda Dayaluna nokphet tawraga khummi maru marang sai haiba madudi yamna laiba wani aise laibaksigi ningthogi konungda leikol senaba malini maru marang aina horel halakpa matamda nahaki soidana mag pubirake ko. Asumna haiduna usek masa adubu asauba upal aduda kakhatlaga mahumda thambirammi. Dayalu konung yaukhre laikolda changlaga laisu ising sairammi anauba laipal kaya marumsu tharammi. Korogi masek mangalsu samtharakle masasu yamna soktharaduna mayum chatnabagidamak loisillammi amasung hai laisingi akangba maru marang khara usek masa adugidamak yomsillaga phiraida yapsillammi. Hariba mikup asimaktada laikolda thabak suminaba mahaki marup Kaliramna Dayaluna yapsinkhiba mataudu uhaurammi. Kaliram mabuksel yamna sengdaba mabuk yamna phattaba miyoini ayaba matamda miwa ngangi thabak subadasu aigi migi naina chatli ningthauda pau tamthok tamsin tauba mitani. Maramasina yamna karimnana Dayaluda hairammi hoi Dayalu karino nahakna phireida lona yapsilibadubo sanara lupara aduguma minam sori tawbado ningthauda aina haiduklabadi nanam tatpa makhai sai jajaniko sengna khumu kari potno. Dayalu tapna khummi itaw Kaliram kari sunateba hai leigi akangba maru marang kharadangni. Oh amabu oire mado huranba natro hai leigi maru marang do nahak kaidawnagi haribano yamna thuna thanamu natrabadi natai charoi. Dayalu Kaliramgi mataududa ipa pakhatli aduga hairammi itaw nahaksima maru marang kharagidamak aigi thawai lahonge takpiribro. Ai sengna hajaribasini natawgi usek masa amakhak laijaye mahaki sananaba khasiktang pujabani masidi marupna aibu nungsibiyu. Dayalu kire khanglabaduda Kaliramna pongna hairammi nahakisi aingonda haijaribanine. Pare adu oirabadi maru marangdugi mamal oina sel mayek amadi piramu madu piningdragana ningthaugi seirak nasana yarabro khumu numise thenglabani
Pambai lejadaba Dayalu sel mayak amakak putoraklami aduga Kaliramda pirami mathamoyda khalle. Oh, itaw, nahaksi ontok na puksel piida ko. Kaliram seldu lauraga khawdiamlaga hairami. Mamal pirabani na pujakro. Hayengsu pamlabadi pujo. Aduga sanabidudi kawanu ko. Masi haiduna karyam naraga noklami. Dayalu mayum makay panglaklami. Ngasay tengnakiba usik makoldu tamna laklami. Marumarang singadu usik masa aduda mabukpe na pizarami. Asum taong na Dayalu na marumarang nutiki puba khudingi Kaliram na selek amamam lobibadagi sayol amagi matungdadi Dayalu khutta selek amata lasilaktre. Maramasina sayol phaba numit aduda Dayalu na Kaliramda marumarangi mamaldu lobiraganu haina haijarami. Sel amata laitre matam kharadi marumarang singadu lawba yahanbiyu hairami. Adubu haribadu Kaliram na yaramde Toyna henadum noksin biraklami. Pambai lejidraba Dayalu kapna usek tugi makolda laklaga hairami. He nungsiraba usek masa ngasidi ay nahakidamak karisu pijanaba purak pangamdre. Masigidamak aybu ngakpiyo. Asum na haiduna numit khudingi Kaliram na mangondagi selaw kibagi waridu tamlami. Mahaki awaba matawduda usek tuna nungsina hairami. Oh, Aigi nuksiraba maru nahakna taret senja tingduna numit khudingi aibo ibuk thakpirami tabada aise kayada laibak phakraba usekno adubu tabiyu maru nahaki awaba matamdo loiragadabani haujikti ai naba phare itomta paiba ngamlagani aigidamak mateng pangba lepiro hayengwai matam saraba kanda aisu aigi angamba mateng marupkidamak pangjage Aigi iming sipi kawi. Laribaki larimbi singna loiba usekni. Nahakna aibo ningsinglakpa khudingi sipi haina kawbirao. Ay soydana mag nanakta lakke. Asumna harimlaga sipi Dayalubu amuktang koyleraga pairami aduga ahangba atiyada wangna paikhatkre. Usek masaduna paikrabaduda Dayalu mapukning sunungsi aduga harawbasu phawramme. Maramdi Mahakna koina senajarakpa usik masa aduna naba pharaga paikibaduda penjarami. Asumna Dayalu hanagumna numit khudingi konunggi leikolda thabak suba satlammi. Thabum kharagi matungda nongmagi numit amani lairibaki lainura anikhag ahingi matamda koiba laklammi. Makhoi anina koipai pairaga sanajai phajaba leikol kayada chen chongduna sei saklammi. Jagoi sarammi. Ahingi matam loramdaida makhoi anina Asumna wari sanarami. Inaw, taibang migi lekol singse, yamna di phajay haibabu, kainoma di iwat-watro. Hoy, isema, ay sukhalamine, singpa turel, urak-warak, mongsungbo di marang karabasu, amot akay ng sinbasu mayawido. Masi kamdauraga manam nungsihan sige. Larembi masyaduna kumme, Aina sumkhanbada ipa sorarengi laikolda hauba sidayai lairang kundo laido thasira. Masigi laisigi manam namba phangjaba miyoidudi wakhalgi awaba koktawribani masa nungaidawribani hanadagi naha oithokpasu hendawribani. Isemana haribaduna pharani. Amaromda hariba laisidi ahingda khakta satawribani ayuk nungthildadi satpa uroi. Ahingi matamda hana heklaga thamhauragadi adum yadawrini. Adubu phare kanana sukhangdanaba asukpa umangsigi maya sida hektamak tharasi. Adum tawrabadi aikhoi nina mathang sayolda koirakpa kandadi manamna laikai palalagani do natrane sema. Asumna larimbi masin manaw anina wawa noklaga wari chanaringai nongan kibana hankiba tare khanduna hobe larimbi masin manaw aniduna sidayai kundoloi maru amakhag umang adugi maye maktada laribaktagi laururaga tharammi. Aduga adumak paikhatkre lairembi anina sanariba wari pumnamag ngasai makai lona yengliba sipi hariba usek masa aduna tahaurammi. Matomta sole. Nungaireda.
magun chawba lay maruse aigi marup dayaluda hektamak pirage lay pambisi magida hauravadi ningthogi thabak sudrabasu lay sidang heklaga yonbada mahak amuktagdi sel paiba miyoi ama ohillage asomna haramlaga haujikta tharamba lay maru adu sipina laymaidagi handoklammi mayada siklaga dayalugi mayumda puraklammi matam kuina unarudraba matungda dayalu amasung sipi unaba mikyup aduda makoy animag yamna harawrammi makoy ani ngayhak awanungai wari saraba matungda usek masa aduna lay marudu putoraklaga hayrammi marup masi loksallo masi lay maruni masigi lay maruse asamba lay natte lairaybak tahauba lay makhalni ahing khaktada satpani aduga hekpasu ahing khaktada hekadabani ayuk nungthilgi matamdadi lay satloi hariba laysigi magundi laynamna awaba khudingmak kaudoribani masigi laynamsi tavada naha oithok handoribani laysibu nahakna ahingda heklaga ayuk nungthilgi matamda yolo nahak lairaba soidanamak koktoribani wafamse kanadasu haidukanuko taibang mi haibasidi puksel sengdaba kalak yengthibana pik thalle aduna ningthina mafam saba yenglaga thajinbiyu asomna haramlaga usek masa adumak paikre usek masagi wadu tarubada dayalu mangum thoklamme makubak mayayda yawriba marudu munna yenglaga leppe wakhal tarakpa matamdadi usek masadu leiramdre matomta wakhal khalle marup usek na hairamba wa asibu asengbo oirabadi aisi laibak phaba haibado soidanamak oidoribani adubu marusi karamba mafamda thadoribano aidi nong phunganbadagi konunggi thabak subani masigi maruse konunggi lekolda hektamak tharage mafamdudadi kanasu changloroido aina su section na yengsinba ngamlani asomna khanduna dayalu konung tamna chatki konunggi lekolgi mafam saba yenglaga ningthina marudu thajilammi asomna matam khara haukraba matungda thabum kharagi matungda pambidu ningthina mapung marai pharakki nahan makhai haudaba upal amana ningthina horakpa ubada mabuk phatraba mali kaliramna dayalubu singnaba asum hengalaklammi maram asimakna dayalugi asit akom thawaina yengsinba haurakki nongmagi ahing amada dayalu tumba yaramde maram asina thabal pharaba ahing aduda lona konunggi lekolda yengba laklammi laikol adu yoba matamdadi nungsiba lainamna mapukning sumhatlammi lainam aduna mahaki pukninggi awaba punamag kokpagum tawwi ningthina satlaba sidayai kundolai khara yandai thanna heklaga hayeng ayung anganbada ningthaugi sana thauganjage khankhre mathanggi ayukta laisingdu pareng ningthina semlammi yahonganna haugatlaga sana konung karaga ningthauda khudol oina pirammi lainam aduna sana konungdu manam nungsibana thalle lai parengdu sijinba maktada ningthaudu masagi awaba pumnamak kokkhre loinana hana khuramba maithong adusu tingkhiduna naha khangoi oithorakhi pukninggi apamba phanglaba ningthongna pungpen peladuna dayalubu sanagi selek chama mana oina pirammi dayalu haraubagi pandom lomkhre mapukningda usek masa adubu ningsinglaga haraukibana mamitta pirang phauba sintharaklammi dayalubu ningthongna sankhre tabada kaliram kalakbana makhoidau siklammi pausi asumbra aranbra khangduklagi haiduna dayalugi mayumda tanchat chalammi mafamdu yobada dayalugi mayumda ningthogi mana phangbagi makhura madomsa imung manung mayam pumnamak yaya langduna harau mathoi kaba thengnarammi kaliramna wahiwata semduna nungsiba saraga dayaluda hairammi marup nahakti naraibak phabanina ningthongna sanbidana mana mathum phangledo aikhoigi laibaksina minaida minaini ado karigumba wa amatang hangjage nahakna semliba lai parengdo kadaidagi hekpano kaliramgi kosi kotpa wa adudi isam samjaba dayaluna karamna khangluni maramasina mapukning itingtingna khumdorakki marup kaliram
ꯂꯩꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯁꯥꯠꯄ ꯂꯩꯅꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯇꯥꯎꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯄꯨꯛꯐꯠꯇ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯂꯩ ꯁꯥꯠꯄ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ 이해 마룹 ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯎꯅꯁꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯪꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯗꯌꯥꯂꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯥꯂꯤꯔꯥꯝ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯩꯅꯝꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯀꯥꯂꯤꯔꯥꯝ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯗꯌꯥꯂꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯁꯔꯧꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯌꯥꯂꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯗꯌꯥꯂꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯕ ꯃꯈꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯍꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯊꯧꯒꯜ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯄꯤꯔꯨꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯥꯂꯤꯔꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯗꯌꯥꯂꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯃꯔꯨ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏ ꯊꯟꯅ ꯍꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯥꯂꯤꯔꯥꯝꯅ ꯗꯌꯥꯂꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯁꯤꯗꯌꯥꯏ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯗꯌꯥꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯁꯦꯡꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯂꯤꯕꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯧꯕ ꯁꯤꯗꯌꯥꯏ ꯀꯨꯟꯗꯣꯂꯩꯕꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯍꯦꯛꯂꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯀꯠꯆꯔꯤꯕ ꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯍꯦꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯜꯍꯧꯕꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯂꯤꯔꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗꯗꯤ ꯗꯌꯥꯂꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯀꯠ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯗꯌꯥꯂꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯗꯌꯥꯂꯨꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯗꯌꯥꯂꯨ ꯀꯥꯂꯤꯔꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯂꯩ ꯍꯦꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯅ ꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯂꯩ ꯍꯦꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯗꯌꯥꯂꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯜꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯂꯪꯖꯈꯤꯕ ꯏꯔꯥꯜ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯁꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯁꯤ ꯂꯩꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯗꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯁꯥꯠꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯆꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯆꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯖꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛꯇꯤ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯁꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯂꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯗꯌꯥꯂꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯀꯥꯂꯤꯔꯥꯝꯗꯤ ꯀꯂꯛ ꯄꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯗꯌꯥꯂꯨ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯀꯧꯖꯔꯝꯃꯤ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯗꯌꯥꯂꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯗꯌꯥꯂꯨꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯂꯒ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯆꯦꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯥꯂꯤꯔꯥꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯔꯕ ꯂꯩ ꯃꯔꯨ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛ 8 ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯧꯕꯤꯈꯤꯕꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯋꯥꯔꯨꯔꯒꯅꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ
makha taana amuk kari tauba yai haibado ai hairaklage. Ngasigidi ai chatkrage. Maramdi lairaibaki lairembi singse ngasi ahingsi nongumlakani haihowe. Asumna hairamlaga usektu paikhre. Numit adugi ahing thenglaba matamda thabalgi irang langba mangalakta lairembi masin manaw anidu paitharaklamme. Aduga asumna wari sanaramme. Isema aikoini na umangda tharamba sidayai kundolaido kanagumba amana huran kiba male. Asuk kuiraba phawba hawba ude. Sumi ina soidana mag huran kiba oini. Adubo ahingduda kanasu uhodabani. Masi pumbase asamba minadi natre. Adubodi isema mahakna kadai phawba sendawribano. Lai pambiduna hawba mafamdo aikoi anina nongthaktagi yengbada adum udawba laire. Lai pambi huraliba mido chairak pisi. Asumna sauraba lairembi aniduna nongthakta paikhatlaga lai pambidugi hawpham koithi thiramme. Asomdana hairiba numit adugi nungthilgi matamda maza ibema sunanda miraibakta mahai masing tamluraga thoraklamme. Mapabung ningthau uruba matamda yamna angakpa oiramme. Mapabungda hairamme. Pabung Maharaj, kari matawno? Karamba laywabu sisinabibage? Hanadagi hena naha oithoklamle. Phajabasu yamna phajatokle. Yengbada pabungbu manre. Aigi ibungbu male. Masanupigi wa taraga ningthawna noklaga khummi. Haha, isana hek haidorakpa na wahise. Ipahadi pungpen hek pele. Yengoy, ahal oiraba ipahabu isana nungsibagi adum thagat libani. Pabung Maharaj, ngasi sibu aigi wakal nara karino yamna nungsiba laymanam ama konungdagi namliba sibo. Isa ibema inay asan ba kaliramna kudulak pa ay nasiriba lay parengse masigi manamni. Pabung Maharaj, maadi kadaydagi layno masidi. Isa halagpagi waram lagani. Haujikti pothajaruro. Hayeng tapna wari sasi. Adugane, ahingi matamdadi laikolomda sangnuganuko. Hoy, Pabung Maharaj, aisu pothajarurage. Asumna harimlaga mahaki kada tumba sangki. Ahingi matamni misik miraw tadraba mera thagi thanil oibana asikpa ahingsu ayuk nungthilgi matawgum pungan ngalammi. Malya nami ba nuksitna humlakpa lainam aduna Rajkumari Sunanda tumba yakhidre. Mapukningda taying ba masaso henadagi iking-kingi. Matomta khorum momon noksay aduga masinna sole. Kari lainam no masibo. Antok na nung sikreda. Masigumba lainam sidi punsigi amuktasu namkidri. Asumna haiduna mamangthong tapna hangi. Matomta koinay leraga yengi. Kanasu uramde, senabi manaynubi sing adusu isisiba makay tumle. Masimagtabu, arepa ama kanglaki haibagi matawni. Rajkumari do parap tauba inapi amakag insilammi. Aduga namliba nungsiba manamdugi maikay yenglaki. Ahingduda kongthang tapna thangduna konunggi laikolomda sumdring laklammi. Haujikti mahakna ure. Lainamdugi haurakpam oiriba asauba laikoldugi sidayda yamna ningthina laisat tamliba sana masugi laipambi amadagi oiramle. Hairiba laipambi duda ningthiraba laikhal masu kayagi lai kaya marumna tekthaba makai salammi. Uriba maong aduda Rajkumari Sunanda tapthaba ngamlamde matomta haidoki. Asuk phajaba laipambi sibu uhoningdabagira. Pabung Maharaj na aibu numidangda laikolda sangba yade takpiriba sibo. Adubo lainam asina angawbi oire haibasidi pabung na aibu khangbidre. Asumna haiduna lay ama thatle aduga napada sinsilli. Angakpagi matawni laydu hek silluba mitkup aduda atiya makoydagi masak mataw ningthirabi lairembi anikhag laikol tamna paitharaklammi. Aduga Rajkumari bu yamna thina sayrammi. He huranbi, nahakna karinatik layduna lairibaki layasibu mafamsida tharibano. Masigi saybi saytheng nahak phangba tabani. Haujikmak nahak nunggi murti onlo.
asumna sap taurammi Lairembigi sap aduna karisu khangjadrabi Rajkumari du khudakta nunggi murti olammi asumna karisu khangjadrabi Rajkumari Sunanda nunggi mitam onduna laikolda leplaga laiki mathangi numitani maza ibe madu mahaki tumpham kaada leiramdabadagi asom thinarakpa matamda laikolda nunggi murti olaga lairamba thengnarammi masagi matau urubada pambai leitraba ningthau amadi leimarembidudi leimaida wantharaga haithakre oirakliba thodok pumnamaksi Kaliramna thokhanbani haiduna ningthauna Kalirambu konungda kakhatlammi wahang pauhang taurammi Kaliram pakhum leitaba maramna thokliba thodok pumnamak mahakna puksial pikluba amadi Dayalubu mirairubagi saithengni Dayalubu amuktang kakhatpiraga maza ibimagi thawai kansi haiduna ningthaugi makhong kolaga kapcharammi sauraba ningthau aduna Kalirambu mapunsi chupagi kaisum sangda leinanaba chairak pirammi asomdana konungda thokliba thodok sing tarabada Dayalu mahaki marup usektu kaurammi usektu laklaga asumna hairakhi marup maza ibe mabu kanbigi hairabadi horel ahingse sidayai kundolegi makhongda tuminna lotlaga layo matamduda Lairembi anina lai heklingai makhoina pairakpa thawan michak thokpa mitrangi saido lona lausillu saidugi matengna makhoi lairebak yongna paidoribani asi hareduna wafam kaya marum sugaina takpirammi aduga usektu amuk paikhre masigi matungda Dayalu konungda laklammi ningthauda khurumlaga maza ibe mabu mi amuk hanna onabagi sangengdu pangthokpa ngamra yengjage hairammi Mathwai wajaraba ningthongna mamitagi mapitana Dayalu bo yenglaga hairakhi Dayalu inai ojerabasu isago manangonda ningthau aina langjakhibagi iraldo madugi mahaini ipahna ngasi phanglibase nahak natana isa nupibu mi olanba ngamlaroi yaifabata oyu isa sidi asomna hairaga makokta nungsina nanbiramme numit adugi numidangda Dayalu Lai makhongda lotlaga laikre thenglaba thabal pharaba hingduda Lairembi ani khak paitharaklammi aduga lai heklinge matamda narondagi Dayalu chongthoraklaga makhoina pairakpa mitrangi sei anidu paishilammi itha thajarudaba maong matau aduda Lairembi anidudi mathwai wana haijarammi he mahasoi nahak kanano aikhoigi sei karigi munbiribano sei anido pibiyo Nahak na piyo haiba lanthom pijage adubu aikhoibu nungsibiyo aidi lanthomda kalakpa minate karigidamak maza ibe masunandabu nakhoina nunggi murti olhalibano masi hana hayo mahasoi mahakti huranbini laikolsida horiba laipambise aikhoigini mahakna lona hurankhibani madugi seirakni mahakna nung olibase Tumin layo taningde nakhoi anina mara lejedabi nupi masa amabu asumna serak piba hauna bro lai pambe sidi aina mafam sida thakibani mahasoi aikhoibu amuk tangak piu aikhoi animak Lairembi oibagi napal amasung asawbana helman khibana asum aran khangludre aduga hangjaning bawa amana adomna lai pambi asibu karamna phanglibano Asomna wari sanaringai usek masa adu pairaklammi aduga hairakhi pumnamak aigi iralni lai marudo aina huralaga Dayaluda pibani maramdi Dayalu hariba mise thamoi yamna sengba taibang miyoibani thamoi sengba khaknatana usek waya aikhoibusu nungsi mahaki thaujal asigidamak aina mahaki lairaba koknanaba khudol oina pikhibani useki wadu taruraga Lairembi anidu momon noklaga khumlaklammi o sipi nahak oireko adubu nahakna afaba thabak torombagidamak Lairembi aikhoina chauthokse haujikti nongan gadawre aikhoi chacharage mahasoi asumna haina maza ibi mabu makhoigi mitrangi laiwana taibang mi amuk olhallammi sunandana mi oirakpa matamda mahak tumluraba mi amagum ingak ngaklammi Mahakna mamit hek pangthorakpa matamdadi saban murti sumna phajaraba Dayalugi maithong urubada
khudakta apam nungsi phaukhre. Mitkup aduda Dayaluna Lairembi anida makhoi anigi mitrangi sei adu khutsinarame. Mitrangi seidu hek phangbagadi Lairembi masena nungsina hairame. Thagachari Dayalu aduga wa amana mazai bi masunanda nahakna Dayalu bu miraiba yade. Mahakti malem asida khwaidagi puksel sengba misingi manungda amani. Mahakna nahakpu amuk pokpirabani natrabadi nahak punsi chupa nung olaga leiramnagadabani. Lairembi atonbiduna makha tarakki. Isema sidayai kundolai pambise malemda asum horabadi atopa wathok kaya marumsu lakpa yai. Aduna aikhoigi Lairebakta tharurasi. Atopa wa amana maza ibe masunanda amadi Dayalugi luhongba numitta isil inaubu barton tobirao. Aikhoi leisingse puraga laksage. Adudi aikhoi amok sasarage. Taribra sipi nahaksu pantharaganu. Nahaki sikmang mangbado toklo. Haujikti nahaki marup Dayalu se laibak phabami haibado oiragadabani. Asomna hairamlaga Lairembi ani amadi usek sipi makhoi ahumna lai pambidu phuklaga atiyada paikhatkre. Thodok asigi nonganbaga Sunandana mapabungda waram pumnamag tamlammi. Masigi matungda ningthongna manay asanba Dayalu amasung Sunanda saungna luhonglammi aduga nunga yaipa yaibi marang kaina pankhirammi.